Halo guys, selamat datang lagi di channel YouTube gua. Makan gak makan, yang penting beli mainan. Keren gak sih opening gua? Enggak ya? Ya deh, gua nggak pakai lagi di next video. Sorry guys, sorry. Guys, selamat datang lagi di channel YouTube gua. Nah, di video kali ini gua mau unboxing sekaligus review singkat, mudah-mudahan singkat. Gua nggak mau panjang lebar. Mainan yang baru dateng, koleksi gua yang lagi apa ya? Lagi hype banget di pasar action figure, yaitu Hot Toys Iron Man Mark 50 atau Mark L dari Avengers Infinity War. Nah, ini kita nggak usah banyak cincong, kita langsung aja bongkar nih mainan. Nah, pertama kita lihat dulu dari dusnya. Nah, ini guys, dari dusnya aja gue udah jatuh cinta banget nih. Ini keren banget asli. Hot Toys Iron Man Mark 50 atau Mark L. Nah, ini ya kalau lu beli ini ya ongkirnya paling kena 3 sampai 4 kilo. Kayaknya 3 kilo doang deh. Kena volume 3 kilo maksud gue. Jadi ya selain lo harus nyiapin duit sebesar 13 juta rupiah, nah ini lo harus nyiapin ongkirnya sekitar ya 3 kiloan lah. Nah, ini kita langsung buka aja yuk dusnya. Nah, ini dusnya. Nah, ini ada dus dalamnya. Dus dalamnya beda ya dari Hot Toys Iron Man lain ya. Ini warnanya hitam dus dalamnya. Warna baru dari Hot Toys. Good job. Nah, ini dus dalamnya harus hati-hati guys, karena gue nggak mau terjadi hal yang tidak diinginkan. Oke. Nah, ini seperti biasa Hot Toys kalau yang Iron Man, kalau yang versi diecast-nya dia pasti dalamnya kayak styrofoam gini. Setahu gue sih itu ya, soalnya ya kayaknya hampir semua deh, kayaknya semua Hot Toys yang diecast pasti dalamnya itu pakai styrofoam kayak gini, nggak kayak pakai blister doang atau kayak plastik gitu bahannya dalamnya, nggak. Karena kan si Iron Man atau armor apa Hot Toys yang diecast itu kan lumayan berat, jadi mau nggak mau dia harus pakai styrofoam kayak gini. Oke guys, nih kita langsung bongkar aja, lihat langsung mainannya. Gue udah nggak sabar banget. Guys, mantep abis guys. Nah guys, ini ya seperti kita lihat ada Iron Man-nya, dapat kepala Tony Stark-nya juga, dapat part tangan cadangannya. Nanti ini apa namanya? Ada apa sih namanya? Aksesorisnya lumayan banyak kayaknya deh ya. Di dusnya ini nanti mungkin dia di belakang kayaknya nih, di dus styrofoamnya ini atau di styrofoam ini di baliknya itu ada tempat kayak buat naro stand base-nya. Nah, ini kita lihat dulu aja nih sekilas si Iron Man-nya. Anjir guys, keren abis guys, gila, detailnya ajib banget, aku tidak kuat. Oke guys, nah guys, ini langsung kita lihat aja langsung ke dalam dus yang bawahnya atau blister bawahnya ini. Oke, guys, masih seret banget guys. Oke, ini gue taruh dulu. Nah, ini yang gue bilang tadi, kita dapat buku manual, jangan lupa baca. Dan ini kayak buku manualnya lumayan ini deh, lumayan tebal, ada beberapa halaman kayaknya. Nah, ini aksesorisnya guys. Ini dapat apa namanya ya, wingnya, sama ini dapat apa namanya itu, dynamic stand-nya, jadi buat kalau dia mau sambil terbang itu si gagangnya ini bisa ya fleksibel intinya. Dan ini stand base-nya lumayan oke juga, dapat baterai, dan ini buat apa namanya, buka tempat baterainya kayaknya, atau buat nyongkel-nyongkelnya gitu. Dan ini dapat apa, Canon, dan ini namanya apa ya, Canonnya itu yang satu ini gue lupa ya. Intinya aksesorisnya bukan lumayan, keren abis. Lu wajib beli nih. Harganya berapa? 13 juta. Nah guys, nih lu lihat sendiri Hot Toys-nya. Ini udah gue pasangin baterai. Ini detailnya keren banget, sumpah keren abis. Nah, ini gila, detail paintingnya rapi banget. Terus battle damage-nya juga dapet. Apalagi ya, wingnya, ini kan wingnya juga keren banget asli ya kan, keren abis ya kan, wingnya atau sayapnya. Atau terus ini
Ya macem-macem lah, ada nano repulsernya, apa Canonnya, terus Canon sebelah kirinya juga, tangan sebelah kiri maksud gua. Ya pokoknya lo kasih penilaian sendiri di kolom komentar di video ini, like juga video ini, oke? Dan ini juga artikulasi ya kayak Hot Toys pada umumnya. Ini kita langsung lihat artikulasinya aja kali ya. Detail pokoknya dari 1 sampai 10 gue kasih nilai 9 karena ini oke banget menurut gue. Jatuh kepalanya. Nah, ini kakinya masih seret banget nih. Karena masih baru guys, ya maklumin aja. Terus nah ini ya gue kasih apa ya? Poin atau warning buat lo kalau lo mau miringin tangannya. Nah, ini ada joinnya begini. Nah, ini harus dikatasin. Nah, jadi dia nggak mentok. Nah, gitu. Jadi bisa lo bebas gerakin kiri, kanan, atas, bawah. Nah, jadi nanti kalau misalkan mau lurus lagi, ya ini tinggal lo turunin lagi. Yang di bagian sendi ototnya itu loh. Sama yang kanan juga, ini harus dikatasin dulu kalau misalkan lo mau kiri, kanan, atas, bawah. Bagian ototnya. Nah, ini gue lebih milih gini, lebih keren posenya. Bagian perut juga ada artikulasi. Pokoknya banyak artikulasinya. Nah, ini udah keren abis menurut gue. Nggak ada celah untuk gue kasih nilai minus. Oke guys, kayaknya videonya kelamaan karena gue senang banget sama mainan ini. Oke, nah guys, tadi kita udah lihat sendiri detail painting, detail figurnya, terus artikulasinya, semuanya keren, nggak ada celah buat gue untuk ngasih nilai minus untuk Hot Toys Mark 50 ini atau Mark L ini. Dan head sculptnya juga keren abis dari Tony Starknya. Tadi sempet jatuh, aduh masih baru jatuh. Dan ya kayaknya sampai sini aja video gue hari ini. Kasih komentar di kolom komentar di bawah ini, pendapat lu gimana dengan tentang Hot Toys Mark 50 ini. Like video ini, subscribe channel YouTube gua, sebarin video ini. Kenapa? Karena ini mainan super keren. Oke guys, gitu aja dari gua. Sekian, bye bye.